Hairang Leirang Channel na mayamgidamakta puduna lakjari Phunga Wari Phakchet Chagempomba. Thaina mamangaida maku manemna yamna luna tawzaba ningol mawa apang ama leirami. Manemna machanupigida lakpa khudingi mayanupagidamaktani haiduna achapot athum hau kharadi adum purai. Manemduna khalli ichanupidi mapamda lakpa khudingi haurabasu hautrabasu chak chara amadi hekta chaki. Iyanupadi amukta sulakte chak insang pijaningba makta leirabasu pijaba ngamde. Aduna machanupi tabu luna tawi aiburi tawbide soidana hairamgani. Aduna nongma mayanupagida lakpada mayanupa leiramdraduna machanupida ibungodo hayengde khoigida lau ayukta chak chara amatang chaminasi hayu. Asi hairamlaga nupigi mama adu hankhre. Nungthil numidang wairam magi nupana halakpada nupi aduna hairai. Ima laklami mahoi tayaibu imana ayukta chak chara machaminasi laktaba yade hairambani. Wa sitabada abokna hairamadabu chattaba yabra haujikmak chatlage haiduna apangdu chatkadabagi sem sarakpada magi nupina ngaikho nupa nangbu phingkinune imana hairambadu hayeng haibani haujik haiba natiye hayeng ayuk chatloba chak chabado o hayeng ayuk haiboire phare phare hayeng chatlage haiduna apang adu nungaitana sukthana laikre. Nongale apangdu ayuk nganta hogatuna machin maya singdokle. Adudagi yompak paiduna humang taba makai ingkhol tawramlaga sengna iruja thokle. Aduga mafi marol sechillaga matang chari haiba matamduda manembokki mayumda chak chaba lakla boire. Manembokna ibungo nang lakledana nungaireda famu famu chakti ngasaina loirebani nang laktri thidoklaga ingagani haiduna thidoktabani. Thirage haiduna mayanupadubu harau taram tawduna famhallaga manemboktu chaksangda changkhiduna mayaga magi nupagana chak pukham ani thiraga wai taiduna thamliba chak chafam aduda thangdoktuna thamle. Asumna thaurang pumnamak loiraga mayaga magi nupaga koksinduna famhalle. Chak chaba haure. Manembokna ibungo wayong chaba insang nateda leiba leitaba thidana pijaningduna hekta kaubani haiduna awat apa yengduna lei. Numittugi insangdu ningol mawaduda onthokna hauba thoklura boire. Chak insang hapa char tawduna phana yamna chasilla boire. Adudagi chana manembokta hanglai. Ngasigi insangsi onthokna haukhre. Aidi asikuma insangdi amukta susajadri ngana kaidawruni wadu tabada chak chariba nupaduga chak thongliba nupidugana maku manemdu mangak haigatnaduna hairap yengnaraga harau momon minok tawjai. Ningol mawana amuk hairai abok ngasigi insangsibu kari insang kaubage aidi asi ngaktabu chaningi ibungo phakchet chagempomba kawi haubro ipa ipuna khangni onthokna haukhre. Asumna wari sana chak chabadu loiraduna yena khada thoktuna machil tengluraga imungda muk hanjilaktuna phamlari. Chak toktuna hamdokluraba makhut adu manam namlubada phakchet chagempomba gi manamduda adum namduna leiri. Manembokna kwarubaktagi kwa mana kwa lauthokduna kwa matap ama phajana taplaga mayanupada piri. Mayanupana kwa adu machinda hukchillaga chatlagi haiduna makubok manembok ani adu khurumlaga mayum tana prap lakle. Ngasagi mangonda yamna hauna thokiba phakchet chagempomba haibadu apangna kauni haiduna phakchet haiduna lakpada lambida thok hek khudi thiduna tubadagi ngasai machinda haiduna lakpa phakchet haibadu thok onthokiduna chephak haiduna son boire. Ngaihak asum hairakpada malaktraduna manembokida chatlaga ngasaigi insangdu kari pomba haibano haiduna amu hanglubada manembokna phakchet haiduna takpirai. Apangna phakchet kaudanaba cheksinna chattuna mayum yaure. Mayum yauraga apangna magi nupida hairai. Ngasai abokna onthokna haukraba insang ama pijarakpadu aidi kayam chakre. Madu tabada magi nupina kari insang rone pijaraibo hangladuna
Apangna phakchet haibadu amuk kaukthokre. Kawi haibadi ikairaduna horen numidang thongsi ai ensang semge haiduna insang maming haidoktre. Numidang oirakloduna apangi nupidu chaksangda chak thongba changkhre. Mana chaksangda changkiba ubada apangna ho chak thangatlo ai ensang semlakki haiduna thangjaw ama paiduna thokraga mangonda ngariba makhoigi kauna phak macha amatang leijabadu makak thalaga ensang ni haiduna pusilakle. Madubada nupidu pungak ngakre. Apangna masi chagempo mau ngasai abokna thongbado asini onthokna hawkre. Wadu tabada nupiduna phak oirabasu munnabu phutlabadi toiramba tai khanbadagi adum thongjille. Chak thongba loiredna pukhamda thidokle. Sagem apombadu tenggota hapaga chak chaphamda thangdoktuna thamle. Apangdo chak manakta phamlaga chaba haure. Chak adu chakhom ama hukaga phakchet chagem pombadu tenggotagi lauraga fruit launa hek singkhatlubada toyu yadredo. Phak machet singduna makhanawda panduna leiraboiri. Apangdo yosinbadasu yada, othokpasu yada, sor honba yadaduna mamit ngarang onkhatlaga ok ak tawduna leiri. Maduda magi nupina chensilaklaga tawfam khangdraduna makhutta pairiba khabaiduna mapuroibagi maya manungda krok otuna phakchet singadu loina lawthokle. Adudagi apangdu sor honba yaraduna chaning tare is siramgadawida haiduna saka mata sadana phuk hawgatuna machin tengthoklaga phamungda changkhri. Aruba thabak ama khanglam khangphatana khak khut tharuba haunade. Nupiduna upay ama tawduna makhanawdagi phak machet singadu lawthoktrabadi apang adu adum chakhumda sirabani.